Ntau xyoo dhau los peb yeej tau hnov tias muaj neeg Kaus Lim qaum teb tau khiav mus rau Kaus Lim qab teb coob heev, tab sis zaum no ho muaj neeg Kaus Lim qab teb tau khiav mus rau Kaus Lim qaum teb. Muaj ib tug yawg hnub nyoog 73 xyoos uas nws nyob rau Kaus Lim qab teb kuj tau khiav mus rau Kaus Lim qaum teb. Nws yog ib tug tub ntawm tus qub nom tuav kev txawv teb chaws rau Kaus Lim qab teb uas tau khiav mus rau Kaus Lim qaum teb 30 lub xyoo yav nram ntej ub lawm. Xov xwm Kaus Lim qaum teb tau nthuav tawm tias yawg Tshau Ees Kaub hnub nyoog 73 xyoos tau ya dav hlau mus txog rau Phees Yas teb chaws Kaus Lim qaum teb uas muaj tsoom fwv Kaus Lim qaum teb tau tuaj tos yam sov so, thiab tseem tau hais tias txij li no mus nws yuav tau los nyob rau Kaus Lim qaum teb yam ruaj chaw, thiab yuav ua txoj hauj lwm los daws tso ob lub teb chaws kom lub teb chaws tau muaj kev haum xeeb ua ib lub teb chaws xwb. Tab sis mas tseem tsis tau muaj xov hais txog ntawm nws tus poj niam thiab nws tus ntxhais tias puas yuav los nrog nws nyob rau Kaus Lim qaum teb los tsis los. Yawg Tshau kuj yog ib tug tub ntawm yawg Tshau Tob Xees, tus qub thawj coj ntawm txoj hauj lwm tuav kev txawv teb chaws nyob rau Kaus Lim qab teb uas tau coj poj niam nrog nws khiav mus rau Kaus Lim qaum teb tau 30 lub xyoo dhau los lawm. Tom qab ntawd nws kuj tau mus nyob rau teb chaws Amelikas. Nws yog ib tug uas muaj tsab peev xwm los nthuav txog yawg Nais Phoo Park Chung Hee ua ntej uas nws yuav mus nyob rau teb chaws Kaus Lim qaum teb thiab tseg tag nrho tsib tug me nyuam nyob rau qab teb. Tom qab ntawd tau hnov xov tias nws tus tub Tshau Ees Kaub tau txais lub neej txom nyem kawg nkaus, vim rau qhov raug neeg saib hais tias nws yog ib tug neeg ntxeev siab, nws kuj raug ntiab tawm ntawm ntau qhov chaw ua hauj lwm. Thaum kawg nws thiaj li tsis muaj hauj lwm ua thiab tsuas tos nws niam xa nyiaj pem qaum teb los rau nws siv xwb. Tiam sis mas nws niam kuj tau tag sim neej rau xyoo 2016 lawm. Ntau lub xyoo dhau los yawg Tshau kuj tau mus rau Kaus Lim qaum teb ntau zaus, tau mus koom nws niam lub ntees tib si. Ua ke ntawd lawm cov neeg qab teb uas yuav mus rau qaum teb yeej yuav tsum tau thov ntawv tso cai los ntawm tsoom fwv, tab sis tsoom fwv qab teb lawv tau los hais tseeb tseeb lawm tias yawg Tshau yeej tsis tau los thov ntawv tso cai ntawm tsoom fwv hlo li. Nws yuav raug txhom yog tias thaum nws rov qab los txog rau Kaus Lim qab teb. Thaum lub caij uas tu rog ntawm ob lub teb chaws Kaus Lim nyob rau xyoo 1953, muaj cov neeg Kaus Lim qaum teb tau khiav los rau Kaus Lim qab teb txog 300 tawm txhiab leej, tab sis mas kuj tsawg zuj zus lawm, los txog rau xyoo no tsuas muaj 1100 tus lawm xwb. Ho feem ntau ntawm cov neeg Kaus Lim qab teb uas yuav khiav mus rau Kaus Lim qaum teb ces yog cov neeg Kaus Lim qaum teb lawv los rau Kaus Lim qab teb tab sis mas lawv nyob tsis taus es lawv khiav rov qab mus xwb.